Ahí lo traes, chino, ahí lo traes. Tenemos un minotauro. Minotauros acuáticos. Albaratus. Es todo, chino. Vamos, vamos. Ya lo último de sus brazos del chino. Ya bien destruido. Ya ni yo que me veté la pelea del tiburón que saqué. Lo saqué, está volando. Pesca y libera, lo soltaste. Sí. Pues era una promesa, pesca y libera. Siempre trato de liberar uno de los grandes que saco y pues no pensé que fuera el único que llevo. Ya de ahí en fuera nada. Ah, sí, sí estaba embarazada. La tiburona la soltamos. No queremos nada de embarazamientos.